Teman-teman, nah ini adalah kronologi meninggalnya salah satu TKL yang ada di Taiwan waktu masa COVID. Jadi saya ingin tahu nih kenapa kok sampai dimakamkan, dan agensinya sangat baik sekali, di mana sangat bertanggung jawab sampai membelikan apa ya, tanah untuk pemakaman. Jadi otomatis kalau agent yang baik kita harus appreciate ya. Jadi case by case ya teman-teman, di mana agent yang bertanggung jawab, dan bukan promosi ya, karena saya nggak kenal agent ini, tetapi ini adalah fakta ya, di mana agent yang baik kita appreciate. Kenapa sih orang-orang jahat banyak itu? Karena kita tidak memunculkan agent yang baik. Seolah-olah agent itu salah. Padahal tanpa agent kita nggak bisa kerja di luar negeri. Paham ya? Oke, Mbak, soalnya kan saya nggak bisa bahasa Cina nih. Awal mulanya kok bisa sampai dimakamkan di sini? 哦，他说之前就是他的故事是怎么把那个我们的义工在这里，让他在台湾，对，让台湾就是大体下葬这样子嘛，对不对？对整个过程对不对？整个过程的，一开始发生的时候嘛，就是因为我们在那个2022年3月3号凌晨，大概在凌晨12点15分的时候，接到工人的伊玛的那个室友打电话来跟我们翻译讲说，伊玛突然不明原因在宿舍就没有醒过来，所以我们当天晚上就赶快就是协助伊玛去光田医院就医。那也在当天晚上就赶快通知那个他的弟弟，就是家属那边就提供我们他弟弟的联络电话，那我们就必须要赶快让他们知道在台湾的哥哥发生什么样的状况嘛，因为后续可能有一些医疗的事情要协助去做一个决定，对，是这样子，是从这些事情开始的。我来帮忙翻译一下。好。Jadi datanya anak ini nih pas di tahun 2000, bentar ya, coba cek. Saya bilang sampai pokoknya posisi jam tanggalnya itu saya baca lebih jelas. Jadi pas dia di tahun 2022 bulan 3 tanggal 3 di jam 00.15 itu mereka tuh mendapat informasi dari teman rekan asramanya Mas Imam ini, di mana menyatakan kalau Mas Imam ini tiba-tiba pingsan dan terpaksa harus diantar ke rumah sakit karena dibangun nggak bisa bangun. Dan di saat itu ada satu adiknya Mas Imam ini yang posisinya juga berada di Taiwan. Karena ini berhubungan dengan keadaan pasien yang termasuk gawat darurat, jadi diharuskan menghubungi pihak keluarga karena kan ini berhubungan dengan rumah sakit dan kelanjutannya gitu. 好，再来哦。就是送到医院之后嘛，然后因为医生要去看这个，就是看姨妈的状况，然后因为他脑出血很严重，所以也没办法做任何治疗，然后医生就说，那先在加护病房里面去观察，看他的脑出血的状况有没有改善，因为要改善之后才可能会有后续的治疗。那时候的昏迷指数是大概4到5，对。那过了隔天之后，那医生也就是继续观察嘛，他的昏迷指数就降到4，然后一样一直在持续就一直在出血，他并没有就虽然有减少，可是还是一样有在出血。那当天我们就赶快去通报印尼办事处还有劳工局，都赶快去跟他们讲。然后因为我们有跟那个弟弟联络了嘛，那我们一样，医生就有说，医院就有说，那还是要先请看有没有人能做决定。我们就有请他的，因为他在台湾有个女朋友，所以就有请他先签一个委托的那个同意书，那就是代为处理他任何后面的一些需要签文件的资料等等之类的。对。好，再来就是再过几天之后，医生就说，目前状况有稳定，可是昏迷指数到了3，对，那就只能带着呼吸器，看说后续有没有他能恢复啊，有没有什么奇迹发生，就是基本上就是昏迷了啦。对，因为昏迷指数3，就是状况就是不太乐观。对。Nah, saya翻译一下。好。Jadi setelah diantar ke rumah sakit di pas bulan 3 tanggal 3 tersebut jam 2 pagi, setelah pemeriksaan rumah sakit menyatakan bahwa ini karena saraf otak yang pecah. Jadi mengakibatkan di dalam tubuhnya itu terdapat darah yang mengalir, yang meledak dari saraf-sarafnya dia, dan
keadaan ini lagi keadaan tidak baik dan dari pihak rumah sakit dokter mengajukan untuk di ICU 7 hari untuk melihat ke depannya gimana. Tapi di saat itu di bagian otaknya itu terdapat kumpulan darah dan kumpulan air yang dimana angka ketidaksadaran dia itu di angka 5 sampai 4. Dan di bulan 3 tanggal 4 1 hari setelah itu angka namanya Hunmi itu kayak angka dia dropnya itu di angka 4. Jadi angka itu Hunmi itu kalau misalnya makin ke bawah itu sebenarnya makin tidak baik. Oke. Makin bahwa orang ini untuk sadar itu udah makin tipis gitu loh. Jadi dan menurut pemeriksaan darahnya itu masih aja tetap keluar dari saraf otak. Oke. Biarpun memang ada terkendali sedikit, tapi tetap masih mengeluarkan dari pecahan sarafnya. Oke. Dan di saat itu juga di bulan 3 tanggal 4 sempat menghubungi pihak KDEI dan pihak konseling untuk menyampaikan hal tersebut dan menghubungin orang tua yang di luar negeri yaitu di Indonesia untuk menyampaikan hal tersebut karena ini berhubungan dengan nyawa orang. Okay. Jadi di saat bulan 3 tanggal 8 posisi anak ini tidak membaik, bahkan lebih menurun, tetap di angka 3. Pengeluaran darah di otak udah berhenti, tapi pasien masih perlu pembantuan pernapasan dan hanya bisa berharap adanya mujizat. Di bulan 3 tanggal 11 sampai dengan bulan 3 tanggal 14 dokter menyatakan tanggal 11 bulan 3 sampai tanggal 14 bulan 3 dokter menyatakan keadaan udah parah. Oke. Dan mengharapkan dari pihak Indo untuk mengambil keputusan. Oh, OK。后来我们就是3月11号到3月14号都不断的走到医院去关心他嘛。那医生那时候也跟我们讲说，可能情况不太乐观，希望我们可以拿到他的家人就是提供的那个放弃急救的同意书。对。那这个事情在处理的过程当中，紧接着在3月15号我们就开始发生了网红有一个叫马利克哦。网红马利克，他就一直就是对，他就一直开始在网络上，不要喊名字不要讲，刚刚有讲到没关系，等一下录。好，有一个网红，他就开始在网络上去讲说，这一位移工的受伤啊，脑部重伤是因为仲介跟公司的责任，跟工厂的责任啊。就是因为他去年11月份他就有眼睛有一些铁屑跑到眼睛里面，所以才会导致中风啊等等之类的，就一直开始在诋毁我们。我们那时候的想法就是，我光处理这医院的事情，还有家人联络跟应办的这些角色都处理不完了，我还另外还有这个事情要处理。那这个事情确实也在11月份的时候，因为其实工人伊玛他在11月份左边脸部有去做一个带状疱疹的开刀，所以呢。事情的结果并不是如他所在网络上所讲的这种方式啊。对，就是这是两件事情。那我先打岔一下，因为关于开刀的部分，我想要了解，因为比较我好，比较翻译比较不会有错。他那个11月份中间的时候有开刀的话，那是开刀脑部的什么？不是，他是脸部有什么带状疱疹哦？带状疱疹就是像是应该像是有点像是皮肤病的那种。哦，对，它不是什么。内部它就是灰爪，你有听过？灰爪，我tahu。对，是灰爪没错。Jadi tadi yang saya jelas ulang lagi ya, di bulan 3 tanggal 11 sampai bulan 3 tanggal 14 mereka tuh selalu memperhatikan keadaannya si Imam. Maaf. Tapi keadaannya tidak membaik dan dari pihak rumah sakit tuh sudah meminta mereka untuk menghubungi pihak keluarga untuk tanda tangan surat kelanjutan. Pas di bulan 3 tanggal 15 terjadilah satu masalah di mana di media sosial menyebarkan bahwa si Imam ini akibat stroke sehingga masuk ke rumah sakit dan agensi dengan pabrik harus bertanggung jawab.
Bahkan ada sebagian orang teman dari pabrik itu menyatakan bahwasanya di tahun lalu bulan 11 almarhum Ima ini melakukan operasi karena terdapat butiran-butiran besi yang masuk ke otak ke matanya sehingga menyebabkan dia itu kena stroke. Dari pihak agensi menyatakan mereka dari semenjak almarhum Imam masuk rumah sakit sampai per tanggal 15 mereka tuh udah cukup sibuk untuk menghadapi perawatan dia, harus berhubungan dengan Indonesia, keluarga dia, harus mengurus semua data-datanya dia baik di konseling ataupun di KDI. Mereka tiba-tiba merasa ditambahkan lagi satu beban, yaitu mereka harus menjelaskan. Karena di luar sana itu di media sosial itu orang-orang menyampaikan hal yang kayak begini. Kenyataannya almarhum Imam memang di tahun sebelumnya itu bulan 11 melakukan operasi. Tapi operasi itu tidak berhubungan dengan mata, tapi operasi itu yaitu di mana dia itu terdapat kulit ular yang bisa menyebar. Yang dia lakukan itu operasi itu, bukan operasi mata. Sesuai yang disebarkan di media sosial. 现在到他如果讲不对，你要说哦。没有，姐姐讲的对。好，后来呢，我们当然就在16号的时候啊，也请那个印办的林先生，反正他们也有来医院光田医院来探望义工，对，所以呢，主治医师也有把那个病情的状况，也有让那个印尼驻台的林先生都非常的清楚了，那都是就是也是说去证实的这些谣言都不是正确的，对，也有开医生证明这样子，对，就是诊断证明说他不是因为什么外伤或是当初的开刀都不是，就是OK， 对，我们有就是证明，就是确定不是这些问题。Jadi mereka untuk ini surat kematian. Bukan. Jadi pihak agensi itu karena begitu banyak tekanan dari media sosial, dari orang-orang yang menyebarkan hal yang tidak benar, maka mereka tuh meminta pihak KDI yang Lim Shenzhen untuk datang dan memberikan bahwasannya mereka itu almarhum Ima itu bukan karena operasi yang dikabarkan operasi mata yang karena ada butiran besi yang masuk itu tidak benar. Mereka meminta rumah sakit untuk mengeluarkan bukti di mana menyatakan dia melakukan operasi itu karena penyakit kulit tersebut. Jadi tidak ada sangkut mautnya dengan namanya stroke atau apapun itu. Aku bisa minta ini nggak? Boleh dipublikasikan? Iya, oke. Surat dari rumah sakit ya? Iya. Surat yang menyatakan apa yang disampaikan di media sosial itu tidak sama. Dari dokter itu menyatakan bahwasanya dia ini loh, dia tuh operasinya ini, bukan operasi yang seperti yang di media sosial. Makanya ini adalah surat benar dari rumah sakit bahwa apa yang disampaikan di media sosial itu tidak benar. Iya, dia hanya bisa mengeluarkan satu surat bahwasanya ini karena penyakit apa? Penyakit apa? Surat dari rumah sakit. Oke, ini aku mau surat. 好，所以就是有办法，就是医生帮我们证明的嘛，就是这个跟就是什么之前那些都没有关系。那当然网红就知道，这个也就是不实的，不是正确的。那当然他就有答应我们说，他会直接在直播上面澄清这个谣言，因为这真的就是误会嘛。对。那他事后他也有向那个就跟印办那边的那个林先生说，有没有？那他想要帮这位那个伊玛做募款，所以就有请我们去提供伊玛的个人账户，看能不能帮助他什么。所以那时候我们也提供邮局账号给他，这样子确认是他本人的账号。对。Jadi setelah dari pihak agensi itu meminta pihak KDI untuk turun tangan mengawasi masalah ini dan memberikan surat-surat dari kedokteran yang dimana menyatakan bahwasanya almarhum Imam ini memang bukan karena seperti yang di media sosial bahas, dia itu benar-benar fix karena saraf otak yang di dalam otaknya itu pecah.
Jadi yang menyebarkan gosip ini di media sosial berjanji kepada pihak KDI bahwasannya, bukan berjanji sih, dia menyatakan kepada pihak KDI bahwasannya sekarang dia baru tahu keadaannya sebenarnya ini, dan dia akan membantu untuk penggalangan dana dan meminta rekeningnya almarhum Ima untuk yang mau mentransferkan atau mau menyumbangkan dana, dan di fix dan menyatakan kalau rekening itu dipakai atau rekening almarhum Ima. Oke, maaf. Jadi artinya adalah setelah gosip tersebar di luar media sosial sana, tidak terkontrol, baru mereka tahu bahwa kejadiannya itu tidak sesuai yang disampaikan di awal. Maksud dari, kalau saya ambil kesimpulan dari sini, yang dari awal permasalahan yaitu menyatakan yang menyampaikan di media sosial itu tidak memastikan dulu benar salahnya permasalahan ini. Setelah di-up di media sosial yang sempat gempar ke semuanya, setelah itu pihak agensi memberi keterangan kepada pihak KDEI untuk penjelasan masalah beliau. Setelah masalah ini di-up media sosial tanpa mencari kebenarannya terlebih dahulu, menyebabkan pihak agensi harus memberikan klarifikasi ke pihak KDI dengan bukti surat kedokteran. Dan yang menyebarkan masalah ini hanya dengan menyatakan dia akan menghapus video yang viral ini dan akan meng-up untuk kejelasan video, untuk kejelasan permasalahan ini, dan mau menggalang dana untuk almarhum Ima. Artinya adalah setelah media sosial digegerkan, dia tidak mengetahui, bahkan tidak menanyakan pihak agensi apa yang terjadi, tapi sudah viral duluan. Betul. Oke, next. 那在这个过程当中，紧接着伊玛就也当然在3月18号慢慢好转，转到普通病房。那这时候需要有看护来照顾嘛？那这时候就产生了很多的可能照顾的费用啊等等，我们就开始要进入可能一些协商，譬如说像找厂家啊来帮忙支付他的那个照顾费。那因为对厂家而言，伊玛他不是属于工作中遇到的状况，所以厂家会觉得支付这个费用有点不太恰当。也不太合理。那我们公司呢也开始启动了我们公司的一个招募行为，对，开始来募款，来帮助伊玛。那我们也在这个过程当中成立了脸书，就是伊玛要回家的一个脸书专案，就是我们期望能够帮他募到更多的款项，能够让他现在就医在医院能够有得到良好的照顾以外呢。如果医生说他可以出院可以回去的情况之下，我们就要可以让伊玛回去印尼好好去养身体。对，就在我们就开始进行了很长一段时间的一直招募。对。Jadi untuk yang dibahas itu yaitu di mana setelah masalah ini di bulan 3 tanggal 18 rumah sakit menyatakan bahwa keadaan Imam dalam 2 hari ini keadaan agak membaik dan akan dipindahkan ke ruang umum. Jadi bukan ICU. Tapi dengan persyaratan di mana dia harus ada 1 orang untuk menjaga dia dalam waktu 24 jam. 1 hari biaya yang untuk perawat yang menjaga dia itu dengan nilai 2.400. Dan ini sudah disampaikan kepada Mr. Lim sebagaimana pihak KDI. Dan dari pihak KDI, Mr. Lim ini karena saya tidak tahu nama beliau bahasa Indonesia apa, menyatakan bahwa dari pihak KDI dan pihak keluarga tidak akan sanggup untuk biaya tersebut. Karena 1 hari 24 jam dengan biaya 2.400 untuk 1 perawat. Sedangkan keadaan almarhum Imam itu kita tidak tahu kapan dia benar-benar bisa sembuh total. Dan tidak ada yang bisa menyarankan untuk perawatan dia siapa yang mau menjaganya.
对，那这中间我们要帮他申请，就是一些该有的一些看有什么补助要帮他申请，像台中市政府啊，或者是有什么样子的，就是除了我们募款以外，我们可能有去帮他去跟政府单位去做一些补助，对，这些我们都有去申请。那还有去帮忙协商，他女朋友在台湾嘛，那他女朋友愿不愿意来帮忙照顾？那我们再支付这个看护费用给他。或者是他在台湾有亲朋好友可以照顾，可是因为其实大家都要就是来台湾这工作，不可能请那么长的假，所以也没办法去做照顾，所以最后也只能去再找一些什么长照啊，或者是一些创世基金会这些，我们就是去各方面的都去帮他找到一些资源，看有没有办法做提供。Tadi satu lagi yang belum sempat saya terjemahkan yaitu di mana agensi sempat mendirikan namanya website di Facebook yaitu Imam Mau Pulang. Oh, Imam mau pulang. Iya. Untuk penggalangan dana. Dan mereka dari pihak agensi itu sudah berusaha untuk mencari ke beberapa organisasi, yaitu di mana kita itu dengan cara bagaimana karena untuk penggalangan dana ini mereka tuh berharapnya lebih terbuka dan lebih jelas bagaimana biar ada bantuan untuk penggalangan dana tersebut. Baik itu melalui organisasi ataupun perorangan. Dan mereka sempat menghubungin pacar dari almarhum imam, yaitu di mana dia juga posisinya di Taiwan, bertanya apakah mau atau tidaknya untuk menjaga almarhum imam. Biaya 1 hari 22.400 tetap akan membayar untuk pacarnya almarhumnya imam. Tapi mungkin dari pihak pacarnya mungkin karena datang ke sini tuh datang ke Taiwan tuh untuk kerja. Jadi semua orang itu perlu ada penghasilan dan harus ada dan perlu untuk gaji. Jadi secara tidak langsung pacarnya dari almarhum imam menolak untuk mencegah. Oke. Itu dinyatakan pada bulan 3 tanggal 18 tersebut. 他的那个女朋友拒绝的时候是在3月几号？有印象吗？有，我这里有写，我看一下啊。在看一下。在3月大概在23号的时候， Di pas bulan 3 tanggal 23. Tanggal 23 bulan 3 2022 itu ya. 因为其实那时候我们有去厂家跟厂家进行开会，有几个议题要跟厂家沟通。那当然其中有一个议题就是因为在台湾你要成立一个这样子的募款专户的话，必须要有人提供一个账户来协助。那时候也有请 Fanny 协助我们，还有一个应办的林先生协助我们跟工人一起沟通，看有没有人愿意把账户提供出来。但是没有人愿意提供这样的账户，所以就没办法去为这一个姨妈做一个专案招募，募款做一个募款的动作。那后来呢，第二个议题就是有跟老板讲说，可能需要有看护。那老板虽然也会觉得说这不是属于职灾的问题，但是老板愿意付1个月2万5，2万5来请看护。这时候就是他的女朋友会觉得说，一个月2万5太贵太便宜了，我想要1天1700。那其实我们也可以知道说他的要求可能也真的你也会说是合理，因为他也好像从台北要下来的样子。对，所以第3个议题就是他们宿舍的议题了。对啊。就是这2个议题在一直不断的在跟沟通中，对。Jadi setelah di waktu bulan 3 tanggal 23 ini memang benar, di mana dari pihak agensi itu meminta saya dan Mr. Lin dari orang KDI dari pihak KDI untuk video call. Ini memang saya masih ingat, di mana menyatakan di saat itu waktu posisi masih di rumah sakit, pihak KDI lagi di rumah sakit. Dan kita tuh memang video call untuk menanyakan untuk penggalangan dana ini memang tidak gampang karena di Taiwan tuh penggalangan dana itu tidak boleh sembarangan, apalagi penggalangan dana ini akan cukup besar, harus ada organisasi ataupun harus ada satu badan yang menjadi penengahannya. Dan di saat itu dari beberapa yang dikeluarkan oleh organisasi yang dipersyaratkan harus bagaimana, ada satu kendala yang paling besar yaitu masalah rekening.
Awalnya memang rekeningnya almarhum Imah memang disiapkan, tapi kita kita kebentur di almarhum nggak bisa menarik uang tersebut. Jadi mau nggak mau kita harus mempunyai satu rekening di mana orang yang berani menerima uang tersebut biar bisa ditarik untuk bayar biaya pengobatan. Dan di sini itu sempat menanyakan ke teman-temannya almarhum, tidak ada satupun yang mau membantu untuk meminjamkan rekening tersebut untuk penggalangan dana. Menolak ya jadi? Iya. Untuk menggalang dana. Iya. Oke. Nah, yang kedua dari pihak majikan, pihak agensi meminta ke pihak majikan untuk membantu pendanaan tersebut, dan dari pihak majikan mau membayar 1 bulan 25.000 NT untuk mencari perawat menjaga almarhum Imah. Dan di saat itu pernah menawarkan ke almarhum Imah, pacarnya, dia merasa ini terlalu sedikit uangnya dan dia meminta untuk satu harinya 1.700. Saya ririt ya, Miss, karena tadi di sininya saya ririt, yang dimana tadinya agensi menyatakan bahwasannya dia mau membayar pihak ceweknya 2.400. Saya ririt karena di sini tuh saya nggak kelihatan di sini yang lebih jelasnya yaitu di hal kedua, majikan mau membayar 25.000 untuk mencari perawat, membayar perawat bukan mencari perawat. Jadi dari pihak majikan dia hanya mau mengeluarkan biaya 1 bulan 25.000 untuk perawat yang menjaga Imam, almarhum Imam. Dan di saat itu pihak agensi menawarkan ke pacarnya almarhum Imam untuk menerima uang ini dan merawat almarhum Imam. Tapi dari pihak pacar tidak setuju karena menurut dia itu sangat sedikit dan dia meminta 1 hari dibayar 1.700. Oke, berarti untuk yang tadi perharinya 2.400 itu tidak benar? Itu untuk orang Taiwan, Miss. Oh, oke. Perawat orang Taiwan 2.400. Oke. Perawat untuk orang Taiwan. Oke. Berarti untuk perawat orang Taiwan di mana harganya itu 2.400 tetapi dari majikannya hanya punya budget 25.000 untuk perawat menjaga almarhum. Tetapi si pacar tidak setuju dan menawarkan dalam 1 hari 1.700. Oh, oke, siap. Makin ingat ini tak ralat 16. Oke. 然后这部分的话是什么意思？场内工人也没人愿意到医院陪伴，因为那时候庞大的那个看护费用，那我们就协调厂家说，那能不能让你的员工上班的时候就到医院去陪伴？对，轮流。正常是上班时间嘛。对，就不要在工厂工作，让其他的印尼朋友工到医院去照顾。那其他减轻他的那个医疗费用的负担。那其他的印尼员工也都说他们不想去，他们也不要啊。Jadi 所以他们是使用上班的时间去照顾他，可是照样领薪水。